Salut Tonalchiouille, bonjour à tous. Avec la lettre Yo, nous sommes pratiquement au milieu de l'alphabet et nous avons passé les principales difficultés. Le J chapeau n'en est pas une, car il se prononce comme notre J à nous, celui de jardin ou d'un jeu par exemple. C'est donc la lettre Jo. Le K se prononce comme en français, dans képi par exemple, c'est la lettre Ko. Le L aussi, comme en français, c'est la lettre Lo. Voyons des mots exemples pour yo, jo, ko, lo. Yo, jaguaro, un jaguar. Jo, giornalo, un journal, plus précisément un quotidien. Ko, cato, un chat. Lo, luno, la lune. Puis mo, mondo, le monde. No, naso, le nez. O, oculo, un œil. Po, ponto, un pont. Pas de difficulté pour ces lettres, donc je continue. Ro, roso, une rose. Notez qu'il est conseillé de rouler le R. Ro. Mais si vous n'y arrivez pas, ça n'est pas un problème, vous serez quand même compris par tous les espérantistes du monde. So, suno, le soleil, proche de l'anglais sun. Attention, il y a aussi un S chapeau, la lettre sho, et donc un son qui nous est quand même familier. Sho, shuo, une chaussure. Pensez à l'anglais shoe. To, tam-tamo, tam-tam bien sûr. Et pour finir cet alphabet, u, wo, vo, zo. Je rappelle que notre U se prononce OU en espéranto. U, urso, un ours. Voici maintenant la deuxième semi-voyelle de l'espéranto. Il s'agit d'un U avec un accent particulier, une sorte d'arc de cercle avec la concavité tournée vers le haut. Cette lettre se prononce comme un OU bref ou un W anglais, en diphtongue avec une vraie voyelle. C'est la lettre WO. Comme très peu de mots commencent par cette lettre, le document d'educado.net, auquel je me suis référé, vous propose comme exemple WO auto, une auto, et Europo, l'Europe. Je peux ajouter au, qui veut dire ou dans le sens de ou bien. Les deux dernières lettres ne posent aucun problème. Vo, vaso, un vase, zo, zebro, un zèbre. Voilà, c'est fini pour l'alphabet. Et dès qu'il est assimilé, cela règle une fois pour toutes la question de la prononciation. Car en espéranto, chacune des lettres ne se prononce que d'une seule manière, celle que vous venez de découvrir dans l'alphabet. Pour finir, écoutons en espéranto le groupe brésilien Merlin, dans Bluai Fragoi, qui signifie fraise bleue. Et n'oubliez pas que cette émission est bien plus facile à suivre avec son support écrit, mis à jour chaque semaine sur le site du groupe espérantiste Périgourdin. Gis baldao, à bientôt. Iri, pruvi mian amon al vi. Mia liros gis la fino de la celarco de via animo. Volas si kiom da valoro, si tutan la veron, marŝi sub la pluvo, vaniĝi en la lumo. Nur mi povas diri cion kion mi scias, cion kion mi sentas, cion kio mi estas. Alveni ecen sen fino, kaj doni al ĝi mian koron. Kesto de bluaj fragoj. Mi povas iri, pruvi mian amon al vi. Mi aliros gis la fino de
la ce l'arco de via animo, volas si kiom da valoro, si tutan la veron, marci sub la pluvo, vanigi en la lumo. Nur mi povas diri cion kion mi scias, cion kion mi sentas, cion kion mi estas. Alveni ecen sen fino, kai doni al ci mian koron. En gesto de bluaj fragoj, de bluaj fragoj, gesto de bluaj fragoj, bluaj fragoj, bluaj fragoj, en gesto de bluaj fragoj, bluaj fragoj, bluaj fragoj, en gesto de bluaj fragoj, bluaj fragoj, bluaj fragoj, en gesto de bluaj fragoj.